Xib hwb, koj ua dab tsi? Koj nug ua dab tsi? Pheej yuav los saib ua dab tsi na ha? Zaum no mas qhov kam xwb xwb lauj. Mus lawm. Qhov kuv ua no yog ua txhawm rau koj xwb na, pab koj xwb hos. Hais tsis no mas koj yuav tsum mloog kuv hais na, ib pliag mas koj yuav tsum ua li no. Nws tuaj txog ntua ces caw kiag nws los zaum ntawm no, tag ntawd ces koj yuav tsum ceev nrooj mus nqa dej qab zeb los rau nws haus xwb. Zoo kawg li. Xib hwb, yuav cas kuv thiaj niag tau nws mas? Zaum tso mas. Ua li. Yog hais tias thaum nws ntub tag lawm koj yuav ua li cas no mas hais los sob. Koj twb ua rau kuv poob siab tas lawm ne. Tsis yog li koj hais, yuav tsum mus hloov ris tsho tod ho. Chav twg mus no yog kom nws hle ris tsho no los? Ntsia tod mas. Chav ntawm no yog chav nkag mus hloov khaub ncaws ntag. Yog hais tias thaum nws nkag kiag los rau hauv no lawm lub qhov rooj yuav kaw nkaus li no ntag ho. Thaum lub qhov rooj kaw nkaus lawm ces yuav muaj dej tawm ntawm lub qhov no los ntag. Yog hais tias muaj dej tawm los tsis tseg, sim xav seb nws yuav ua li cas mas. Tsuag tsuag, muab ntiv tes txhawv lub qhov cia. Yog hais tias nws pom lub qhov ntawd lawm kuj tseem tshuav lub qhov tim no thiab dej yuav tawm los ntxiv. Ib sab kuj txhawv lub tod thiab. Yeej tsis yooj yim kiag li, vim hais tias tseem tshuav ib lub qhov nyob sab tim koj no thiab ne, tus dej nws yuav tawm kiag los ntub ntsej muag ntag ho. Cas muaj ntau lub qhov luaj mas. Kuv xav hais tias lub sij hawm thaum nws poob rau txoj kev phom sij zoo li no lawm, txawm hais tias nws yuav hu kom leej twg pab los yeej tsis muaj leej twg hnov li. Yog hais tias zoo li ntawd ntshe nws yuav poob siab heev na, thiab kuv xav mas nws yuav yog ib lub sij hawm zoo heev rau koj heev li. Thaum ntawd ces tib txoj hau kev uas nws yuav ua tau ces tsuas yog muab nplej txhawv kiag lub qhov xwb. Thaum ntawd ntag koj yuav tsum los muab txoj no rho kiag ces muab qhov ncauj npuav nkaus nws tus nplaig xwb los mas. Zoo kawg puas yog? Saud thiab, yog hais tias thaum twg peb lub tswb ntawd nrov lawm ces koj yuav tsum tau hnia nws. Yuav hnia li cas mas los? Tseem tsis paub hais tias yuav hnia li cas thiab. Tsam ib pliag nws ho tom kuv ne xib hwb, yuav ua cas na? Yuav ua li cas nws thiaj li tom, koj twb ua tau rau nws zoo siab lawm ne. Xib hwb, koj ua zoo rau kuv tiag tiag. Kuv yeej ib txwm ua zoo tsis yog los?